Rafał Mzyk starszy, Dominik Zając młodszy, podobny wzrost, waga ta sama, więc zobaczymy, co nam tutaj panowie pokażą w tym otwierającym pojedynku galę. Widać, że Dominik Zając jest bardzo mocno zbudowany fizycznie. Widać, że treningów motorycznych raczej nie odpuszcza. No, zobaczymy, czy w tych późniejszych rundach walki nie braknie troszeczkę oddechu Dominikowi, bo im więcej mięśni, to trzeba to potrafić dotlenić i zobaczymy, jak tutaj, czy presja, na którą na pewno Rafał Mzyk narzuci na Dominika Zająca, sprawi, że te mięśnie się spompują i będzie trzeba też walczyć z samym ze sobą. Jeszcze jakieś ostatnie poprawki. Sędzia zebrał chyba jakieś konfetti. I zaczynamy pierwszy gong na dzisiejszej gali. Sędzią tego pojedynku jest Łukasz Bosacki. Oj, mamy tutaj już pierwszy ciężki cios, ciężki lewy sierpowy, który doszedł do głowy Rafała Mzyka. I low kick bez przygotowania ze strony Rafała. Tego nie warto robić. Zawsze warto gdzieś to kopnięcie poprzedzić chociażby lewym prostym. I przenosi nam walkę do parteru Dominik Zając. No, w niech małych opałach Rafał Mzyk tutaj od początku już musiał delikatnie odpocząć na deskach po lewym sierpowym Dominika. Teraz mamy kontrolę w parterze, ale bardzo ładnie wychodzi z tego Rafał Mzyk, bardzo ładnie. Świetne przetoczenie ze strony Rafała i pomimo fatalnego początku przychodzi do kontroli. To, co mówiłem, Piotrek Granek, klasa sama w sobie, jeżeli chodzi o sporty chwytane. Zobaczymy, jak w dalszym ciągu będzie się nam toczyć ta walka. Pokazał nam Rafał Mzyk od samego początku, że ten lewy sierpowy, mocny lewy sierpowy, który doszedł do jego szczęki, no za dużego wrażenia na nim nie zrobił, bo bardzo szybciutko odbudował sobie pozycję. Jest teraz z góry. Myślę, że przede wszystkim Rafał teraz nie powinien się spieszyć. Może już jakby odzyskał świadomość oczywiście, ale jeszcze podejrzewam, że skutki tego ciosu są trochę odczuwalne w głowie, mówiąc kolokwialnie szumi, więc z niczym Rafał nie powinien się śpieszyć, kontrolować. Już tam widzę, że coraz niedaleka droga do tego, żeby albo przeszedł do pozycji bocznej, albo do dosiadu Rafał Mzyk, co na pewno będzie dużym problemem dla Dominika Zająca, który jest z dołu i jest, no można powiedzieć, już powoli w opałach, bo nie ma za bardzo pomysłu na to, żeby albo wstać do stójki, albo zmienić pozycję na to, żeby on był z góry, czyli w tej pozycji dominującej. Ciekaw też jestem, jak jakby teraz to wygląda psychicznie ze strony Dominika, no bo kurczę, świetny początek. I mamy pełen dosiad. Mamy dosiad. Rafał teraz powinien się prostować i zasypać Dominika gradem ciosów. Zobaczymy, czy się to uda. No teraz bardzo spokojnie Rafał Mzyk buduje sobie pozycję do tego, żeby albo zasypać Niecała gradem. minuta do końca. Rafał Mzyk w pełnym dosiadzie. Zobaczymy, czy uda mu się to wykorzystać. Dokładnie widać, że już tam próbuje, powoli buduje pozycję, bardzo czujnie do tego, żeby w jakiś niepotrzebny sposób nie stracić tej najbardziej dominującej pozycji w parterze i zaraz będą ciężkie ciosy spadały na głowę Dominika Zająca. Musi reagować na te ciosy Dominik Zając, bo zaraz sędzia przerwie ten pojedynek. Rafał Mzyk cały czas mocne uderzenia i koniec tego pojedynku. Rafał Mzyk wraca po 6 latach przerwy od startów MMA. Wraca zwycięski, to już w pierwszej rundzie. Świetna dyspozycja Rafała, pomimo tego, że ten początek nie układał się po jego myśli, bo ciężki lewy sierpowy dochodzi do jego głowy. Musiał przykucnąć, ale bardzo szybko wrócił do siebie. Po mocnym klinczu jeszcze udało się Dominikowi Zającowi obalić Rafała i naprawdę kapitalnie odbudował pozycję, zmienił ją Rafał Mzyk, znalazł się z góry i bardzo powoli, konsekwentnie budował sobie sposobność do tego, żeby właśnie w ten sposób zakończyć walkę. No niesamowita dyspozycja Rafała. Oby tego więcej, oby częściej raczył nas swoimi pojedynkami, bo naprawdę jest na co popatrzeć. Zwycięzcą walki przez techniczny nokaut w pierwszej rundzie Rafał Mzyk!